Үтүө күнүнэн Үөһээ Бүлүүлэр бүгүн ыам ыйын 25 күнүгэр тапталлаах Бүлүү эбэбит күнэ. Хотун Бүлүүм улуу эбэккэм, дьэҥкэрэ дьэркэйэр бэйэккэм, эн өлбөөрө өһөҥҥүн, устаҕын толору сулуһун. Үрүҥ тыын өллөрө эбэккэм, хара тыын хараһыга эн эбэм. Тыынаргын тыыммаккын эмсэхтээн, устаҕын олоҕу киэргэтэн. Күн уоттаах көмүһүн сөрөөҥҥүн, сүүрүккэр кыбытан өрөҥҥүн, кылбаара дьиримнии оонньооҥҥун, айарын дойдубут уйгутун. Күндү доҕоттор, 2015 сыллаахха улууспут депутаттарын сэбиэтин быһаарыытынан Бүлүү эбэ күнүнэн биллэриллиэҕиттэн Бүлүү эбэ үрдүгэр уутуйан олорор Үөһээ Бүлүүлэр ыам ыйын 25 күнүгэр анаан араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытар үгэскэ кубулуйда. Айылҕа харыстабылын инспекциятын салайааччыта Титов Василий Васильевич Бүлүү эбэҕэ сүгүрүйэн, махтанан туран бу күнү сыл ахсын бэйэтин быһаччы туруорсуутунан иилээн-саҕалаан тэрийэр. Быйылгы сылга 15 үбүлүөйдээх Олоҥхо ыһыаҕын көрсө, Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылын көрсө ыытыллар улахан тэрээһин этэҥҥэ ыытылларыгар көрдөһөн, Бүлүү эбэбитигэр сүгүрүйэн, сахалыы сиэр-туом оҥорон, арыылаах алаадьыннан үрүҥ илгэннэн күндүлүөххэйин диэн ыҥырыытын ылынан бука бары бүгүн муһуннубут. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр! Бүлүү эбэ күнүнэн эҕэрдэлииргэ тыл барар Үөһээ Бүлүү улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа. Күндү Үөһээ Бүлүүлэр! Биһиэхэ бу биһиги Киһибит Баһылай Павлович Титов өй уган сэттэ сылынан түгэр бу күнү улуус депутаттара ылынаннар анаабыттара Бүлүү эбэ күнэйэ. Онон билигин Саха сирин устун бу сүрүннээн Сунтаар, Ньурба, Бүлүү оройуоннарыгар тарҕанан эрэр иһэр диэххэ сөп. Онон бүгүн эмиэ ити оройуоттарга эмиэ киирэн Эбэлэрин аҕата буолбатах диэн таайабын. Буолана бу күннэн барытын эҕэрдэлиибин. Уоннаттан тапталлаах Бүлүүт барахсан, эбэбит барахсан баар буолан биһиги этэҥҥэ олоробут. Кини биһигини араҥаччылыыр, харыстыыр буолан бу биһиги ыһыахтыыр битими Күрэхтэй алааһа оруобуна эбир дьиэ турар. Ону маннык ыһыахтыыр сир ханна да суох. Аан дойдуга Бүлүү бэрдинэн ыһыахтыыр сир Үөһээ Бүлүүгэ баар. Аан дойдуга кыһыл көмүс билигин Үөһээ Бүлүүгэ баар диэбиттэн ыһыахтыыр сир эмиэ Үөһээ Бүлүүгэ баар. Бүлүү бэрдинэн турар ыһыахтыыр. Онон барыгытын эҕэрдэлиибин. Ээ, бу маннык билиниэххэйиҥ уонна өйүбүтүн аһатыаххайыҥ диэн Күндү доҕоттор, эҕэрдэлэргэ тыл барар бу Бүлүү эбэ күнүн тэрийээччитигэр, айылҕа харыстабылын инспекциятын салайааччытыгар Титов Василий Васильевичка. Үтүө күнү Үөһээ Бүлүү манна кэлбит ыалдьыттар. Оттон бу историятын хайаан даҕаны кыратык билиһиннэрдэхпинэ аттанар. Былырыыҥҥа дылы биһи министерствотыгар экопросвещениеларга бу бүлүүлэр бастаан тэрийбиттэр диэн курдук сурук ыыппыттар этэ. Онно мин уох бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр туруорсубуппут диэн эмиэ хардары сурук ыыппытым уонна Яков Иванович Заровняевка замминистра тахса сылдьыбытым. Уонна Александр Ильич эмиэ Боотулу баһылыгын кытта кэпсэппит, онон ситэри үчүгэйдик туруорустан миигин кыратык замечание оҥорбута. Итинник тэрийбит туохпутун ким туохтаабыта биллибэт курдук диэн. Эппитин иһин дьэ ол министерствоҕа тахсаммын Яков Ивановичка тахсан бу биһиги Үөһээ Бүлүүлэр саҕалаабыт күммүт диэн. Сунтаарга 2014 сыллаахха Бүлүү общественно-экологическай комитета бары түмсэннэр улахан мунньах буолбут. Эдуард Соколов диэн улуустан бастакы экологическай Бүлүү комитетын председателэ 70 сааһын туолбутугар онно күрэппитим. Ону бары өйөөбүттэрэ ол аҕана ким баһылык Тихонов этэ туохха. Сунтаарга баһылыктаан олорото, ол чахчы сөбүлээбитэ, маннык күн наада диэн. Ол кэнниттэн 2015 сыллаахха экологическай сэбиэттээхпит биһиги туох общественнай сэбиэт диэн бу инспекциянан бу председателбит Игнатьев Филипп Егорович онно дьоммун кытта сүбэлэһэммит, мунньахтааммыт, хайдах гынабыт бу Бүлүү эбэтин олоххо киллэрэрбит диэн бары сүбэлээммит хайаан да улуус мунньаҕар киллэрдэхпитинэ, оҕолор ылыннахтарына чахчы оннук күн буолуо диэбиттэрэ. Ону биһиги аны күнүгэр туохтаабыппыт, буккуллан ылбыппыт, ханнык күнү, Хотун Бүлүү туун эмиэ көрбүппүт, ону күһүн курдук кыһын эмиэ хатаммат, ону дьэ ол инньэ мунньахтыыр ол аана ким Михалев Семен Анатольевич председатель этэ улуус мунньаҕын этэ. Ол киирэн мунньахпыта киирэн эппитэ, бу Владимир Ильич бэсигин 103 күнүгэр оҥоруохха. Ол аана ыһыахтарбыт хааланалларын дьон мустуоҕа диэн ол инньэ диэммит оннук ылыммыппыт. Это оннук киллэрбиппит. Ону Семен Анатольевич сиэссийэлэри ылынаннар бэсигин 103 гына гыммыттара. Уонна Оттон онно Владимир Ильич эмиэ дьаһал таһаарбыта. Ону бастакы тугу үчүгэйдик өйдүүбүт 2015 сыллаахха бастакы тэрээһиммитин Бүлүү хотун монуменыгар оҥорбуппут. Онно Бүлүүлэр кэлэ сылдьыбыттара, Ньурбалар кэлэ сылдьыбыттара. Ол аана Бүлүү общественнай политическай комитет Тимофей Владимирович Акиньевичта. Онно бэйэтэ кэлэн эппитэ. Дьэ бу Үөһээ Бүлүүлэр маладьыастаатыгыт бастакыннар тэрийдииттэ. Бүгүн хасыа да эрийэр ыттым. Дьэ эҕэрдэлээммин ону улаханнык үөрдэ, дьэ бу Үөһээ Бүлүүлэр маладьыастар диэн. Уонна билигин Заремьяев Яков Иванович замминистр эмиэ эрийэриттэ, дьэ бу Бүлүүлэр, Үөһээ Бүлүүлэр тэрийбиккит туоххут хайдах ыытан иһэрэҕит диэн, онон биһиги бары тэрээһиннээхтик баһылыкпытын кытта уонна бу культура үлэһиттэрэ, Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, Үөдүй олохтоохторо улахан сарсыардаттан тэрээһин ыытаары дьабыт. Билигин сорохторбут ынтах Хотун Бүлүү монуменыгар эмиэ тэрээһин ыыталлар. Онон үрдүк таһымнаахтык ыыта сылдьабыт диэбитэ замминистраттан улахан эҕэрдэтин ыытта Владимир Ильичка уонна бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторо Үөһээ Бүлүү диэти ылыммыт күҥҥүтүн үчүгэйдик тэрийэрдэрибиккиттэн уонна этэн аһарда бу Хотун Бүлүү памятнигын эмиэ Үөһээ Бүлүү Алтон этте сыллаахха, билигин уже 55 сыла буолла. Бастакыннан, өссө оны Россия да уон, ол аҕана бастакы монумены эбэҕэ ана туох оҥорбуттар диэн, ол дьэ күнүн биһиги бу Бүлүү күнүн бастакынан ылбыппыт, оннук сылын аайы оттон бары билэбит это киһи төрөөбүт күннээх буолта, төрөөбүт күнүн сыл аайы биирдэ ылабыт диэн. Ол курдук биһи Бүлүүбүт күнү бу анаммыт күнүн, сыл аайы били төрөөбүт күнүн курдук маннык көрсөммүт, маннык үрдүк тэрээһиннээхтик ыытыахха диэн оттон бу культураларга эрэнэбин, кинилэр маладьыастаатылар, уонна бу Баһылыкпыл Владимир Семея маннык тэрээһини ыыта турар. Онон сылын аайы маннык эбэбититтэн көрдөһөн, алаадьыннан маанылаан, уонна эдьиий Дуор этэр бу Эбэҕэ хаамай чугаһыыр кэмҥит, эбэттэн көрдөһөр кэммит бу ыам ыйын сүүрбэ иккититтэн сүүрбэ тиһигэ дылы. Те курдук бу күннэргэ эрэ, чэ нэдиэлэ курдук. Роона бу 25 күммүт онно сөп түбэһэр. Онон то биһи олоҥхобут ыһыаҕа үрдүк тэрээһиннээхтик ааһарын туһугар да көрдөһөн туран эбэбититтэн көрдөһөн туран аһатыахха, маанылыахха, чэ баһыыбалар махталларым. Үтүмэн үйэттэн тарҕанан, үүт тураҕын тураан бэйэҕин таптааннары үс саха бэртэрэ түөлбэлээн үйэлээх үгэһи туппуттар. Удьуор тыын утумун тутуһан, урааҥхай сахабыт ууһуоҕа, уруйдаах олоххо тардыһан, уруу-хаан ыччаты тэнийдин. Үтүө күнүнэн болохтун бу кэрэ күҥҥэ Бүлүү өрүс күнүн көрсө Хотун Бүлүү пааматынньыгар мустубут бар дьоммут. Хотун Бүлүү пааматынньык туһунан сырдатар эбит буоллахха, маннык диэн сэһэргээтэҕим буолуохтун. 1967 сыллаахха худуоһунньук Егор Николаевич Крылатов эскиһинэн фронтовик-фельдшер Анисим Григорьевич Прокопьев оҥорон, тутан таһааран күн бүгүн Хотун Бүлүү монумент Үөһээ Бүлүү бүтүн өрөспүүбүлүкэ киэн туттуута буолар уонна биллэр айымньы быһыытынан биллэр. Хотун Бүлүү пааматынньык харыстанар ытык пааматынньыгын быһыытынан судаарыстыбаннай хонтуруолга ылыллыбыта. Эһигини эҕэрдэлиир Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Анна Петровна Иванова Дмитриева. Урутурбу чыычааҕы. да көр, мин таптыыр өрүһүм, эн Бүлүү буолаҕын. Бу киэһэ мин эмиэ таптыыр уолгунан, эн кэрэ биэрэккэр хаамабын. О Бүлүү, о Бүлүү, мин таптыыр өрүһүм, эн куруук мэлдьитин устуй. О Бүлүү, о Бүлүү, мин таптыыр өрүһүм, эн куруук мэлдьитин устуй. Саныыбын астытын, сүрэҕим тэппитин, эдэ-кэрэ биэрэккэ таптыыбын диэбитим. Ол сыллар кэмнэрэ аттыбар курдуктар, эн кэрэ биэрэккэ Мечетин устун, устун. оҥоһуллубут. Ааптардартан биирдэстэрэ Аҕа дойду сэрии кыттыылааҕа, Советскай Союз худуоһунньуктарын союһун чилиэнэ, Россия тимир уустарын союһун чилиэнэ, Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Далыр нэһилиэгиттэн төрүттээх Анисим Григорьевич Прокопьев ахтытыттан быһа тардан ааҕарбын көҥүллээҥ. Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин биэһин сылын көрсө оскуола худуоһунньуга Егор Николаевич Крылатовтыын үйэлээх оҥоһугунан бэлиэтиир санаанан салайтаран Хотун Бүлүү монумент эскиһин сүбэлэһэн оҥорбуттара. Эскииһи оройуон салалтата биһирээн, бары өттүнэн күүс-көмө оҥороннор үлэ хаамыыта хамсаабыта. 15 киһилээх биригээдэ тэриллэн туой буору хаһыыга үлэлээбиттэрэ. Бастаан утаа үс миэтэрэ үрдүктээх гына оскуола дьиэтин эркинигэр туруорбуттара. Күн бүгүн Хотун Бүлүү монумент Үөһээ Бүлүү биир бастыҥ памятнига буолан дьон-сэргэ кэрэхсиир, үйэлэргэ ааттыыр-суоллуур оҥоһуктара буолан турара кэрэхсэбиллээх. Аҕыс ый устата түүннэри-күннэри үлэлээн, монумент бүтэн, силигин ситэн бэлэм постамеҥҥа турбута. Дьон үөрэн-көтөн туран үйэлэргэ хаалар пааматынньыгы арыйбыттара. Киэн туттара өрүспүт үйэлэргэ уста тупса тур. Соҕотох туруоҕум туруору биэрэккэ. Устар уу сүүрүгүн одуулаан, ааспыты эргитэ саныаҕым, долгуйар дууһабын арыйан, дьиримниир долгуҥҥар ыһыаҕым. Субуллар ыйдаҥа сырдыгар сууланан, бигэнэн ылбахтыам, сулустаах халлааҥҥа хайыһан, тосхойбут дьылҕабын ыймахтыам. Сирэйбэр биллибит сөрүүн тыал сүрэхпэр сөҥмүтү сураһыа, инники олоҕум кэрэтин тахсар күн сарыала санатыа. Күһүҥҥү бу чуумпу киэһэҕэ киириэҕим мин Бүлүү өрүспэр, килбикпит туттаммын соҕотох туруоҕум туруору биэрэккэ. Үгүс элбэх үрэхтэн уутун тардан эбинэн мөлбөһүйэр ньууругар үрдүк хайа биэрэгэр күлүктэрин көрүнэр. Бу биһиги Бүлүү эбэбит, үүнэр-сайдар кэскилбит. Ситэн аахпат арыылара нэлэһийэр киэҥ алаас, уйгу быйаҥ иэнигэр сыспай сиэллээх сырсар хороҕор муостаах хотойор. Бу биһиги Бүлүү эбэбит, үүнэр-сайдар кэскилбит. Хотун Бүлүү кэрэ да көстүү, Талаан тыллар туонатыттан төрүттээх биир дойдулаахтарбыт айан-тутан кэбиспиттэрэ үйэлэргэ туруохтун! Өссө биирдэ Бүлүү өрүс күнүнэн эһиэхэ бар дьоммутугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун!